Көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук дьэ, бу күннэргэ соторутааҕыта дойдубут тэбэр сүрэҕэр волонтер сылын түмүктүүр улахан тэрээһин ыытылынна. Ол итинэн дьэ бүгүн биһиэхэ кэпсии санаалары үллэстэ кэллилэр. Саха Республикатын волонтердары кытта үлэ киинин дириэктэрэ Айлан Винокуров уонна волонтеры медики диэн общественнай хамсааһын регионнааҕы координатора Алена Кычкина. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Бүгүн ото биһиги харыйа туһунан кэпсэтэ олоробут. Эһи хайдах харыйаны туруораҕыт? Мин буоллаҕына искусственнай харыйанан туруорабын. Өссө туруора да иликпин, но сотору кэминэн туруорар энньибин. То биһи эмиэ искусственнай харыйаны туруорабыт. Тон бэт боростой түргэнник хостоон туруордун тун араас киэргэттин да көннө кырахыабай болар буоллаҕа дии. Дьэ онон наһаа үчүгдик бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка баран кэллигит. Волонтер сыла түмүктэнэн эрэр, дьэ манна улахан тэрээһин буолла. Хайдах илдьэн кэллигит? Хас буолаартыы? Оттон биһиги бу ахсынньы бастакы күнүттэн ахсынньы бэһис күнүгэр дылы бу Москва куоракка улахан тэрээһин буолан ааста. Хаҕа иһириттэн бу сүрбэ киһи баран кэллэ, официальная делегация, ону таһынан өссө оттон делегация таһынан квота таһынан эмиэ представителлэр бааллара. Уопсайа хүрбэ биэсчэ, хүрбэ биэс киһи баран кэллибит. То бу Москваҕа тута Хараас тиийээппитин кытта сүрдээх улахан программа бэлэмнээбиттэр, сүрдээх интэриэһинэй бу киһи олох аҕыйах да мүнүүтэ маннык сынньанан олорор бириэмэтэ суох гына барытын олох бэлэмнээбиттэр. Бу ахсынньы бастакы күнүттэн иккис күнүгэр дылы бу Москва куорат араас социальнай учреждениелары сырыттыбыт. Бу холобур араас балыыһаларга, интернеттэргэ, кырдьаҕастар дьиэлэригэр, ыттары ыттары куоскалары тутар дьиэлэргэ сырыттыбыт. Отой Алена де Мин холобур Айлан эпитин курдук балыһаҕа сылдьыбытым. Клиническай городской балыһаҕа Боткин аатынан. Онно биһиэхэ история музей медицины көрдөрбүттэрэ и также тоҕу көрдөрбүттэрэ симуляционный центр. Быраастар билигин хайдах бэлэмнэниэхтэрин сөбүн аныгы технологиянан, барыта роботизированный технология этэ. Хас биирдии арааһынай хайысха бырааһа барыта кыайан үчүгэйдик бэлэмнэниэн хөп техникалаахтар эбит үчүгэй баайы. Ол таһынан биһиги өссө тоҕо регистратураны киэргэпиппит. Хас даҕаны араас регион волонтердара также ол туһунан тохары Таджикистантан сылдьар, Азербайджантан сылдьар волонтердар бар этилэр. Олор кытта бары бииргэ билсиһэн үчүгэй баайда киэргэпиппит саҥа дьылга. Бэҥ идэҕинэн бырааскын да? Бэйэм идэбинэн бырааспын, быйыл бүтэрбитим, эпидемиологпын. Онно билигин мединститутка кафедраҕа үлэлии сылдьабын. Ол иһин оло бырааскын хаалар. Эн диэки көрө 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 курдук. Уонна тубаһаҥа кофталары биэрдилэр. Бу форма биэрдилэр. Год добра диэн. Я делаю добро и нраша диэн хуруктаах кэннигэр. Вот. Ото бу форумҥа уопсайа 15 тыһыынчаттан тахса киһи кытынна. Араас 120 дойдуттан кэлиннэр. Бу Россия эрэ буолбакка, Россия регионнара буолбакка, атын дойдуттан эмиэ 120 120 атын тас дойдуттан кыттыыныллар. Сүрдээх улахан образовательный программа бөҕөтүгэр сырыттыбыт. Бу үөрэтиигэ, волонтерство хамсааһын араас хайысхаларыгар бу ахсынньы үс үс уонна түөрт күнүгэр буолбуттара, икки күнү быһа ВДНХ-ҕа 69 павильоҥҥа просто улахан ынырык киэҥ программа. Киһи ханна бардыгар барыан баҕарар, одновременно олох хүрбэттэн тахалыы программа буола турар. Оны эн уже били талаҥҥын бэйэҥ ханныкка барыаххын баҕараргынан талан сырыттыбыт. Ынырык үчүгэй олох энергия бөҕөллүбүт. Киһи олох дальше маннык олох добровольствоҕа, бу волонтерство хамсааһыҥҥа олох киһи сайдар гына маннык энергия ыллыбыт. Ата бу дойду үрдүнэн ордук ханнык регионнар дуу туохтар волонтердарын чорботтон билитээтилери? Тун араас элбэх хайысха бар иннэ. Араас хайысхаларын билитээтилер. Оннан туох үксү улахан куораттар, конечно. Олор бил улахан сайдыылаах мөлүйүөннүк куораттар онно көрдөрүүлэрэ, конечно, олох үчүгэй буоллаҕа диһэм. Оттон биһиги эми бэйэбит сөптөөх этиибитин эппиппит. Холобур бу кэлэр сылга уже регионнары араарыахха диэн. Холобур бу нэһилиэнньэлэринэн дуу, хайдах Дальний Восток диэн дуу, туох диэн дуу диэн. Тоҕо бу Дьокуускай куорат дуу, эбэтэр Москва куорат дуу да холобур. Киһи хайда ураты бөҕө буоллаҕа дии. Хайдах даҕаны кинилэр конкурстаһар кыахтара суох, ол иһин эмиэ сөптөөх этиини киллэрбиппит. Вот. Оттон ахсынньы биэс күнүгэр хаамай улахан бу бырааһынньыктааҕы концерт доброволец сыла, доброволец сылын түмүктүүр бу ССК аренаҕа сүрдээх улахан бырааһынньык буолан ааста. Бу доброволец России конкурс бириэмийэни туттардылар. Дойдубут аҕа баһылыга Владимир Путин кэлэн бу сыл бастык волонтеругар награда туттарда. Сеп оттон бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт уонна волонтер сыла түмүктэрэн эрэр диэн баран барытын бүтэрэн кэбиспэккэ өссө күүс уох ылынан тобука бары дьоҥҥо оттон көмө буола сылдьаргытыгар биһиги ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Саҥаттан саҥа волонтердар этирээккитин хаҥата турдуннар диэн эмиэ оттон биһи баҕа санаабытын тиэрдэбит.